di sipanganon masak, na hupasahat hami angka raja nami. Nangkiningan panggabean parhorasan do i, raja nami. Panggabean parhorasan do tutu na pinasahatmuna tu raja ni hulahulamuna apala tingki on. Asa tangkas inna Purba, tangkas uju Angkola, tangkas hita maduma saur jala mamora. Sitangkas ni panggabean parhorasan, tangkas ma amangboru marboaboa. Didok natuatua, tangkasan uju Purba, tangkas uju ni Simamora. Asa tangkas hami maduma, lobi tumangkas hami mamora, tangkas ma hami marboaboa, raja nami. Ia di naung tinongos ni Debata anak magodang di tongatonga ni keluarga nami, hupasulak hami do angka raja nami borhat mangaranto tu luat parserahan i. Uli rohana pajumpa dohot boru ni raja i di tonga parserahan i. Dipaboa tu hami angka natorasna, disangkap nasida naeng mardongan saripi. I do umbahen na raja nami, di na ro hami tu tonga ni bagasmuna mangkatahon naung huparaja hami. Tarlumobi ma di naung taundurhon nasogot anak nang boru ni huria i mangalap pasupasu sian tonga ni bagas joro marhite naposona. Laos udut tusi ma angka raja nami, di ari na uli, di ari na denggan di bagasan sadari on, na tinitiari na tinangga bulan di dos ni rohanta i. Di bagasan sadari on ma hami angka raja nami, di na laho manggarar adat na gok tu hamuna hulahula nami marga Simbolon. Di na manungkun pe hamu angka raja nami, raja ni hulahula Simbolon, i ma satangkasna, laos i ma na pinaboana. Tangkas di panggabean na pinatariasmu di apala tingki on, naung mardos ni roha dope i ma anakmu na gabe hela nami, boru nami na gabe parumaenmu. Di dos ni pangkataion di angka na uju nang salpu i, di na ro hamu tu tohang ni jabu nami, nunga marsipasoloan hita amangboru di tarsingot paradaton. Magodang ma bulubulun, denggan ma imbang hitihitik. Nunga magodang tutu anak di jolomu, songon i nang boru di jolo nami. Denggan ma i marhot ni ripe. Jala nunga tangkas tutu rap mangudurhon hita tonga ni bagas ni huria i, manjalo pasupasu pardongansaripeon sian joro ni huria i marhite pastorta. Mauliate ma amangboru. Anggiat ma tutu gabe ripe na taulas ni roha di tongatonga ni keluarga Simamora, songon i nang di tongatonga marga Simbolon. Anggiat sibaen sangap boru nami, sibuat tua, sibuat tua ma boru nami, sibaen sangap ma nang hela nami. Nunga pitu uli nami, paualu jogia nami. Nunga uli nipi nami, adong hamu amangboru nami pangalualuan ni boru nami. Asa nunga pe di tingki on, dia ma na sipasangaponmu tu hami, i ma na laho mambayar adat hamu tu hami hulahulamuna. Di naung dos ni rohanta, di na ro hami marpudun saut angka raja nami. Hombar tu dos ni rohanta i, naung tahatai rambu pinudun ma na laho sombahonon nami tu hamuna raja ni hulahula nami marga Simbolon. Songon i ma alus ni sungkunmuna angka raja ni tulang. Manggohi na hurang gok nama ate. I nama tulang. Ba 5 juta nai ma hombar tu dos ni rohanta i. Baen pengawal ni, nga godang hita jenderal. Nunga tulang, patukkon na so tuk, pasahathon na so sahat. Nunga disi las dohot pengawalna. Mauliate ma amangboru Simamora na burju. Nunga suksuk be hujalo hami sinamot godang rambu pinungu di ari na uli di bulan na denggan on, goarna ma manggohi na hurang gok. Asi ma roha ni Amanta Debata, asa dapot songon na nidok ni natuatua i. Balintang ma pagabe tu dakdakhon sidadoan, arinta ma gabe nunga tangkas hita marsipaolooloan. Songon i ma nang di hamu na marhahamaranggi, tapulan sibaganding na tuat sian padulu pandingdingan. Horas ma hamu marga Simamora na marhahamaranggi, nunga tangkas suber hami marsipairingiringan. Songon i ma di amangboru nami dohot namboru. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang, penggeng saur matua ma namboru amangboru. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di hela nami dohot boru nami. Tubuan laklak, tubuan singkoru, sorotan bungabunga. Tubuan anak ma ho hela dohot boru, donganmu ma i saur matua. Sahat solu tinogu tu bontean, nunga sahat dipasahat hamu sinamot na godang on. Asi roha ni Amanta Debata, sahat hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Nunga pe inang boru ni raja, ahut ma sinamot na godang on. Tampulung ma disi, tampulung ma disi. Patare ma hajutmi asa holes nama di borunta on. Songon i inang baongku. Tingki i di na marhusip hita inang, memang na tarbukti adong hata todoan ala angkup do ahu tu hamu. Alai di tingki i husuru ma parhatanami Toga Rambe se-DKI. Pajumpang ma disi adong dongannami, dongan ni halak i sian Parlitan on. Tarbukti do disi dihatai todoan. Ndang na manjua inang. Na lias ma i, ndang lea rohanami. Hupasahat hami do todoanmuna inang tong. Ndang pola hupaila hami angka parhatanami na di Jakarta. Alai mauli so sadia do inang. Mauli metmetna, inang ma manuhor, alana beda do mas di Jakarta dohot meas di Parlitan on. Molo hurang dope balgana, ala inang bao ma manambai. Songon i ma inang bao. Pasahat. Alai tingki i inang balosna, ndang pola di i. Balosna nga dison borumuna di hami. Nang di hamu tulang ni helanami. Nang dohononku ma muda tiniti sanggar i. Nang masa be hamu i jolo hamu di pudi. Sada do hita. Songon na nidok ni ompunta na jolo i. Sada urdot, sada tahi, sisada pangolion, tarlumobi ma di angka ulaon silas ni roha songon on. Godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Pasahatonnami ma tu hamu sijalo tintin marangkup. Poltak bulan tule tanggule tanggule. Hami do manjalo sinamot. Dohot ma amangudangku marga Tamba mangule. Manang songon dia pe balgana amanguda, las ma roham. Di angka haduan ulaon silas ni roha marhite raja ni borunta on. Sisada pangadopi ma hita da amanguda. Nunga pe dapot ma dosok na tua-tua i, titik ma na tinopa, golang pangarahutna. Tung songon dia pe sinamot ni borunta on sian hami marga Simbolon tu hamu amangudanami Tamba, las ma roham. Godang ma pasu-pasu na pininta ni Amanta Debata. Sahat solu tu nogu tu bontean, hupasahat hami tintin marangkup on, sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Tongtong sahat dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Jadi rohangku tu anggi bapa pasahat. Wah, baru sini kan pada dulu. Aduh, sama dulu tong amanguda ya, Bang. Mau pasahat hami tintin marangkup, pada kona muda boleh ate amanguda. Iya, itu. Akan beli nami Simbolon. Gabe amanguda. Sasintongna ndang pe ala sada anak sada boru do hita. Pinompar ni Raja Naiambaton. I ma tutu. Jala iboto hamu do, molo boru Simbolon, boru hasian do i tu marga Tamba. Songon i nang sebalikna amanguda. Oh, jadi molo boruhon mangido, tagoran do pangidoan na parjolo hulehon, asa angka boru Tamba. I ma tutu. Jadi ingot do i. Ingot do amanguda, gabe na sesama. Jadi mauliate ma di hamu paraduli nami, ai sisada anak sisada boru do hita. Holan tangkas ma nai partuturanta apala di tingki on. Jadi sai mamasu-masu ma di angka Tuhanta di angka ulaonmuna, di dia pe mangalangka, sehat-sehat ma borungkon dohot berengkon, tubuan anak dohot boru, sai Tuhanta ma tong na patongtong angka sampangta. Mauliate ma sian hami dongan tubumuna Tamba apala tulang ni beremuna on. Santabi ma inang, inang soriba, santabi inang. so tambai hata na uli, hata na denggan naung sidohononmu. Naung sidohononmu. Songon i ma di las ni rohanta di apala tingki on. Di amangboru nami dohot namboru nami. Molo hami mariaria tondi nami. Pinta ni ulaonta sadari on, dung saut na tinodo ni rohami, meme jadi parumaen. Jarang-jarang songon roha namboru, mauliate ma di Tuhan. Marhite i pe hami mansai las ni roha nami. Unang diida namboru, amangboru. Apala manang tipis. Molo tipis so tung pola didok ho manang aha, molo apala unang pola dipuji ho. Balga ni roha nami ma mardomu hamu raja ni boru nami sian hami hulahula muna marga Simbolon. Asa dapot songon na nidok ni natuatua i, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang penggeng saur matua ma hamu amangboru. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat tu togu tu bontean, nunga pasahat hami ulos pansamot on. Manamoti na uli ma tu na denggan di tongatonga ni keluargamu. Sai sahat ma i tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Musik. Jadi songon i ma namboru na burju. Nunga tangkas hujalo hami nangkin dijalo na muda on. I ma goarna tuduan. Manang songon dia ma on ate. Las ma roham. Manjangkon ma badan. Manjalo ma nang tondi da namboru. Ro jo tuson Ompu Cipto doli. Ompu Cipto. Ai dia ho amang uda. Ro tuson, asa aturhon jo. Tanggal 15 jadi tanggal 29. Tuhanlah yang memberkati. Alai andorang so pasahat hami ulos on, diboto suhi ni, tingting ma i tu ito ate. Boru sasada. Pasian ma jo ito ate marindi ate. Boi do. Parmusik ma i, tondi-tondingku. Molo so ro pe Bapak Sirait, bukan membatasi kebahagiaan itongku ya. Sama abang musik rumah ni anaknya. nami tu damang dainang on. Manderehon marnida donganmi. Ho do antangku di ngolungki. Ini dia udahnya juga penyanyi, jadi dia terharu. Adiknya pun si Rani mau rencanakan mau datang, tapi ada acara live dia di Papua, jadi nggak bisa datang. Jadi ulang itulah jumpa di Jakarta. Jadi mungkin kekurangan apa, ngobrol sama ke keluarga. Mungkin nanti di Jakarta jumpanya kalian sama si Rani ya, sama si Norman ya. Ya. Jadi, ibotongku, sian na tangkas roham do ito. Molo pe ro ilu nami tingki on, ilu bahagia ma i, dung marhasohotan ibotongku. Pangidoan nami di hamu na dua, dos ro ma rohamu. Godang do galumbang na mamungka rumah tangga. Alai molo di bagasan tangiang hamu mangido tangiangmu tu Amanta Debata, singkop do i sude baenon. I ma sipangidoan nami di ho ibotongku dohot di hamu. Anggiat ma ibotongku sian ni on, boru sasada on, sibuat tua di tonga-tonga ni keluarga Simamora. I ma tutu, Tulang. Songon i nang helangku Simamora on, sibuat sangap. Asa dapot songon didok natua-tua i, asa di Toba do tapanuli inganan ni mula ni na marmarga. Ingot hamu ma hata poda, hata na uli, tarlumobi na didok ni pastor nangkaning, ai do na ummarga di ngolumuna. I ma tutu, Tulang. Asa aek na di Tao Toba, Ajibata, tabo ma bahen paridian ma parlangean. Tu dia pe hamu, ibotongku dohot laengku, sai tusi ma dapotan pansamotan. I ma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru, sorotan bunga-bunga. Tubuan anak ma ho ito, tubuan boru donganmu ma i saur matua. I ma tutu. Sahat solu tinogu tu bontean, dipasahat hami ulos hela on tu hamu. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma sahat dipasu-pasu Tuhan. I ma tutu. Anakku ma ho, helangku ma ho. Damang da. Tuhanmuna. Marsijujuk hamuna. Molo adong angka na pojok ni roham ini, dengan cari solusinya ya, Nang ya. Suaranya jangan gede-gede ya, Nang ya. Marsijujuk hamu. Burju ho inang, marsimatua, ma dapot bapa ho na burju, na boru. Amangboru, mulai sonari amang ma dohononmu dohot inang. Songon i nang hela. Mulai sadari on ndang tulang be au amang dohononmu da. inang ma au, anakku ho, helangku ho. Da, martinodohon ma hamu na dua, marsijual-jual hamu da, di rumah tanggamuna amang da. Sai anggiat dapot pasu-pasu ma hamu tongtong olat ni on, tu joloan ni ari on, manangkuti hamu mangalangka amang da. On marsada rohamuna, dapot berkat selalu. Ya. Songon i ma. Jadi, anak nami do. Makanya kita doa isi. Asa tangkas huta hamu manusia. Au halga tinambulan do dia, tinambulan do. Ai dipagodang-godang ompung ni on ma au di Palapa. Ni au ma anak ai opat. Opat, opat ma baoa, opat ma boru. Sian hamu ma anak boru Sunda Malawa bagi Bandung. Paidua ma bapak ni on Abang Suroyo, baru ma Abang si Charles. Na sada taboto do manang na ise ma na di artis Batak. Na pe na laho. Au ma paiopat. Jadi, mansai godang do jolma, kan diboto jolma i, asa au ma benda do maranto tu Palapa. Jadi anggo di huta on do di Pargilitan, au ma anak ni Pemmas. Pemmas na di Pargilitan. Ba, lae ni si Marbun ma au, si Marbun camat na di Pargilitan. Jadi molo dison memang ndang ro pola mananda hami. Jadi na hualap boru Sirait on ma, na inanta na hualap. Jadi anggo hela on, nga i jabu, nga ro tu Simaningkat do di jabu di Medan. Na, jadi nga tingki alap pe masih. Jadi nga sai dung hubereng halak on na rap i, rejeki cukup banyak. Pas ma na bulan opat naeng adong ulaonta tabaen, dapot ni hela on do ulaon tu na denggan tu masa depan. Naeng tabaen ma na jatah beli na tu bulan aot na mangkalang di pamarenta. Jadi on ma nga tanggal 29. Cuma kekurangan alana sai marahai keluarga ndang pola godang bela ro, kan do rencana ka ya, ndang pola Papua naeng ro hian do. Jadi ma halak Sirait pe rencana naeng ro hian do. Jadi ma, sai anggiat ma tu Tuhan, sai sehat ma nasida. Pangantoan nang pe di Jakarta jumpang gono muse nasida. Jadi pe na kosong ni, sai sehat ma hita sude. Hami pe memang na muda annon, sai sehat hami pada langsung ni ala lae do ito da, ito da. Sai tiga kami so. Songon i ma hata sada betul. On ulos. Ini pasahaton nami. Kau ma jo parmusik na hombar tu ulos on. Sela. Manurhela on, boan hamu ma on tu paradaton. Molo adong si Raja Liampat on, parna sude. Nang holan di, holan Simbolon dohot Tamba. Udah sempat lah. Jadi hututu hita ma, amangboru. Gabe ma, raja ni tulang, nunga singkop dibasa hamu ulos bersama dohot ulos ni hela namboru. Tatorushon ma tulang. Hombarna na tahatai nunga tarima. Las ni roha, pasupasu ni Amanta Debata. Jadi, ndang ganjang be dohonon ito, ito le. Buat ma songon na tuatua i. Aek na di Tao Toba, aek Sibatan tabo ma paririan dohot parlangean. Tu dia hamu mangalangka, iboto do lae, kota susi ma dapotan parsaulian. Sahat sude tu dia tu pontian, dipasahat hami ulos holong nami on. Sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan, tongtong dipasupasu Tuhan. Baen hamu amang parmusik nami, na hombar tusi. Horas ma, selamat menjalani hidup baru. Kami bagian dari keluargamu. Datang semua, datang abang, datang mama, datang adik. Kamu bagian dari kami. Selamat menempuh hidup baru ya. Oke, terima kasih. Nunga ulos sian ompung, songon dia pe ulos on hasumarhamihan. Jadi pesan ni ompung bujur-bujur. Unang olo marbadai. Molo laho marbadai, olo martamiang na ompung. Jadi las ma roham ate, Dek. Nama sian amangboru. Jadi. Iya. Baik, anu. Ini dari namboru Beni ya, satu ini ya. Terus satu dari bapak tuanya Aldito. Namboru hampir di sana. Lumobi ma di naung tamba boru nami, i ma marhite sian parumaenmuna. Molo tangiang, sisada tangiang do hita tu borunta dohot helamuna. Asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, siboan sangap, siboan las ni roha ma tu hita saluhutna. I ma tutu. Sian las ni roha nami, naeng pasahaton nami do parjolo ulos tu lae nami dohot ito nami, ala las ni roha nami, ala naung tamba boru nami, asa marani jo hamu lae dohot ito. Dison jongjong do hami hulahulamuna, di na las roha nami, naung tamba boru nami, i ma marhite parumaenmuna. Sisada tangiang do hita marhite borunta on, boru nami on. Anggiat ma tutu siboan sangap tu hamuna i. Tangiang nami tu hamuna lae nami dohot ito nami. Anggiat ma ditambai Tuhan tu lae hahipason dohot ganjang umur. Suang songon i nang ito, lehon angka tiur ni pansarian, dipasupasu Tuhan na niula ni tanganmuna di huta nang di balian. Asa dohonon nami ma hata ni ulos on, jempek hata. Asa balintang ma pagabe, tumandangkon sitodoan, arimu ma gabe, molo hamu marsipaolooloan. Ro do hami dison amamuna. Molo di jolo nami hamu, boru tamba do dohonon nami hamuna. Ndang boru Simbolon, alana hamu nga borungku. Alana i gomos hami martangiang tu Amanta Debata marhite ulaon sadari on, asa anggiat ma tutu pasupasu nang jinalomu sian saluhut hulahula, ampe ma tutu di salimbubumuna. Tu joloan ni ari on, molo adong parungkilon manang na ndang tabo di keluargamuna, unang hamu mangadu-ngadu tu Simbolon. Tu hami ma hamu mangadu-ngadu, amang Hilada dohot hamu amangboru. I do tandana paboahon adong hami dison, bapam dohot omakmuna. Adong do hami na mangajar-ngajari, adong do hami amangmuna dison, donganmuna marsisungkunon. Ndang pala ganjang dohonon nami, holan tangiang ma. Dison hupasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma pasupasu ni Tuhan tu hamuna marhite ulaonta sadari on. Ampe ma pasupasu ni Tuhan tu hamuna, asa anggiat ma tutu tubuan laklak, tubuan sikoru, tubuan anak ma hamu dohot tubuan boru, donganmuna saur matua. Emma tutu. Lipit ma langsung. Pinta ma tong tulang musik. Pinta baen hamu musik nai, musik pangiring nai, asa masuk. Khusus untuk pengantin kedua mempelai, selamat berbahagia, kalian telah diberkati oleh Romo tadi pagi, jadi berbahagialah kalian. Hanya dari tulang, jadilah bapak rumah tangga yang baik, jadilah ibu rumah tangga yang baik, dan ibu rumah tangga di keluarga besar Simamora, begitu juga keluarga besar Simbolon. Ya, bere, ya. Jadi, dohonon ma tu bere niba songon dongan ni tangiang. Tangiang nami ma on dohot tulangmu saluhutna, tung torop so piga pe hami. Didok na tua-tua. Ndang huboto nian marpasa lagi, bidang lupa. Jadi di ginjang ma ninna arirang, di toru ma pargomgoman. Badanmu ma sonang sirang, tondimuna ma hot tong marsigomgoman. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Sai sahat ma hamu gabe tu panggabean, tu parhorasan jala leleng mangolu. Tambah, Bapak. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna uda tulang nami dohot bona ni ari nami. Bere nami. Dison ro do hami tulangmuna. Gabe tulang. Jadi tung pe songon on parharoro nami, las ma rohamuna, las nang badanmuna, las nang tondimuna. Tu hamu pahompuna. Au ma iboto ni omak ni on. Ni on ma anakku. Jadi asa mungkin ndang ditanda hamu au di. Ala songon i ma partingkian, mangaranto di asa na hamu pe mangaranto ndang ditanda. Alai mulai sonari ditanda au diriku, au ma ompu ni si Rafael. Di Medan ketu. Jadi songon i ma bere au, ompu. Di na mambaen mambuka parrumatanggaonmu. Sada do pesan ni ompungmu. Percaya, percaya, dan percaya. Porsea ma. Porsea saling mempercaya. Percaya kepada Tuhan. Molo nunga saling mempercayai, ndang adong mara. Percaya, percaya. Mauliate tu Amanta Debata. Mauliate ma nang di hamuna amangboru nami, namboru nami saluhutna tahe. Pinompar ni iboto nami na hinan. Las roha nami mariaria nang tondi nami. Tongtong diingot hamu hami, jagar jala sangkap hami angka tulangmuna saluhutna, i ma Sihotang na ro sian Siringoringo. Marhitehon i di tangiang nami di hamuna, pos roha nami, anggiat sahali tu ginjang, sahali tu toru hamu, di angka mangulahon angka ulaon, dosdos rohamuna tu joloan ni ari on. Asa anggiat dapot di hamuna angka ganjang ni umur. Di ari na uli na lehet di bagasan partingkian sadari on, on ma i na tiniti ni Debata di hamuna na marsihaholongan na laho membentuk rumah tangga na imbaru. Pos roha nami, baen hamu ma ojahan ni rumah tanggamuna, i ma Debata. Molo di Debata mian hamuna pasahathon saluhutna rumah tangga on. Pos roha nami sian hami angka tulangmuna, didongani Debata mardalan i saluhutna, gabe keluarga sitiruon ma hamu tu joloan ni ari on. Songon hata ni situatua ma hata pasupasu pasahaton nami tu hamuna, asa sidangka ni siarirang ma inna i na peak di tongaonan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimu tongtong ma i marsigomgoman. Hami saluhutna angka tulangmuna pasahathon ulos. Ulos panggabean ma i antong di hamu, ulos holong. Patuduhon holong ni roha nami marhite angka tangiang nami tu hamuna. Asa sahat-sahat ni solu ma i sahat tu bontean, sahat ma i di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon ulos on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tongtong ma diiring-iring Tuhan. Songon i ma, songon manambai hata sian hami, i ma bona ni ari Sihotang. Di ari na uli, di ari na denggan on, marlas ni roha hita di bagasan sadari on. I ma siala manjalo pardongansaripeon do berenami dohot borunami sian tongatonga ni huria i marhite amanta pastor nangkining. Alani i di tangiangnami, hulahulamuna tintin marangkup, tu Amanta Debata, sai anggiat ma tutu keluarga na bahagia hamu, keluarga sitiruon, keluarga sipartangiang, keluarga na bermasyarakat, jala keluarga na maduma ma hamu tu joloan ni ari on. I ma tutu, Tulang. Asa anggiat tutu tarida nian holong ni roha ni Amanta Debata tu hamu marhite pasupasu naung dijalomuna nangkining sian amanta pastor. Alani i hami di bagasan tingki on, hulahulamuna tintin marangkup, tong do martangiang tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat di angka tangiangnami i tutu ma hamu gabe keluarga na bahagia, songon dalannami laho pasimpulhon angka pasupasu naung dijalomuna di bagasan sadari on. Hami pe tong do naeng pasahathon ulos songon dalan tangiangnami. Alani i parmusiknami, ro ma hami. Boru, nangkin nga didokkon dongan tubungku sasintongna, na berkeluarga on ndang adong na tammat, bere dohot boru. Nuaeng ho nunga boru tamba. Jadi molo adong permasalahan di rumah tangga, ndang parjolo ho laho boru tu marga Simbolon, ingkon tu marga Tamba do mangalualu. I do sada na sidohononku tu hamu na dua. Olo, bapa nimmu. Jadi ala hami di sian tulangmu, ingkon do naeng pasupasuonku hamu. Sian hami tulangmuna, dohononku tolu umpasa parhitean ni tangiang. Parjolo omak. Pinantikhon bujur ma di topi ni julu, di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu, donganmu sahat tu na saur matua. Emma tutu. Ingot, di Katolika de ndang dua dakdanak. Berapa pun bisa, tetapi asal kita urus sebaik mungkin. Ingot ma i da boru da, dohot bere. Na patoluhon, sai taboto, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean, tu parhorasan. Emma tutu. nunga simpul be ulaonta. Sude angka hata pasupasu naung jinalomuna marhite hulahulamuna sian ginjang sahat tu toru, sai anggiat ma ampu hamu ma i tu tonga ni jabu. Emma tutu. Ala ni i parmusik nami, asa hutogu hami ma bere nami. Songon i ma nang di boru nami, asa jolo dipangadi inganan, inganan di jabu. Asa baen damang ma musik na hombar tusi. Dapothon damang ma.